Aive traoù lavaret bleiz deus ar bleiz. Alors, bleizi pa vez leun, reun bleizi eo ur mene, mene, mene lec'h ma vez kavet bleizi. Kroaz ar bleiz eo kroazhent, kroazhent lec'h ma vo bleiz. Ur, enfin, ur bleiz, peotramant bleizi. Kêr an bleiz eo kêr lec'h ma zo ur bleiz, peotramant peotramant lec'h ma zo en manag e chom e anv va bleiz. Ti bleiz, lec'h emañ ar bleiz e chom, ti bleiz ivez, Reun ar bleiz, Reun ar bleiz eo skrivet, n'eo ket skrivet gest amañ met eo memes tra, ar bleiz un ken, bleizi, leun a, leun a, leun a vleiz. Toull ar bleiz, toull ar bleiz an trap evit evit trapat ar bleizi, hag penn bleiz, penn bleiz e Plomelin, ur penn bleiz eo ur penn bleiz, hein, ouzo ket. Lan, ru, ru de korn lann ar bleiz, korn, c'horn, lann eo un dachenn peotramant ul lec'h ma vez kaet lann, hag ar bleiz, ar bleiz dre a ya da bourmen dre al lann-se, abalamour dra e vez lavaret, va lavaret deus al lann-se, korn lann ar bleiz. Feunteun ar bleiz, ha emañ ar feunteun war ur bleiz peotramant bleizi e tont da evañ da evañ dour. Poull bleizi o ingal, poull eo ur poull, ha bleizi, lec'h ma vo lec'h ma zo bleizi e e e comment e vont evit evit kaout dour evit da evañ. Ha leskomp bleiz, leskomp bleiz, laezh laezh eo ur c'hour seigneurial, lec'h ma vez ul lez-varn ma kas evit evit barnañ tud ar vro kwa. Ha kêr Giligi, amañ n'eo ket bleiz, amañ n'eo ket bleiz, ki eo, skrivet Gi, kêr Giligi, alors kêr ur gêriadenn, Gili, Gili eo ur c'hoad. Village du Bois, e Gi, Gi, ki, met n'eo ket ar c'hi, ar bleiz eo kentoc'h. Setu an dra an dra zo ur c'hoad, gili, lemm a zo, lemm a zo, gi, n'eo ket gi, met bleiz eo. N'eo ket gi, bleiz eo. Hag kaer, ben, anv gêriadenn, e-kichen ar gili lemm a zo gi. Voilà, leun a draoù. E partout zo. Partout zo. An anvioù all a zo ivez 'vel Gwilhou. Ah, Gwilhou, ya. Petra eo, deus pelec'h teu Gwilhou? A-wechoù 'vez ket lavaret ar bleiz. A-wechoù 'vez lavaret ar gouilhoù hag ar-wechoù 'vez lavaret ar barbaoe. An dra zo an dra zo zo lavaret gant ar an dud a n'eus aon dirak ar bleiz. A n'eus aon dirak ar bleiz. Non pas lavai bleiz, mar galaveras bleiz, mantreze ar bleiz a teuio. Me ma lavarez ar gwioù, petramant ar bar ar barbaoù, ar bleiz ne teo ket hein. An dra zo gest ma superstition. An dro d'ar bleiz quoi. Ar ganoenn a zo ivez gwioù ar bleiz. Ya, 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 ya. Mais amañ, amañ, er vro-mañ. Tro, tro-dro, tro-dro Uhelgoad. Ya, marteze, ya. Tro-dro Uhelgoad. Ya. Ha petra oa ivez Mastin, peus lavaret? Mastin. Ah, Mastin, Mastin. Mastin eo ur c'hi. Ur mastin eo ur c'hi. Ur, ur mastin eo ur c'hi bras. Mais evit an dud e-raok, ur mastin va ivez ur, ur bleiz. E ingal, ingal deus ar gwilhoù, ingal deus ar barbaoù, evit nompas lavar ar bleiz a vo lavaret ar mastin pe ar gwilhoù. Pe ar barbaoù. Tout, tout an dra zo ar memes feson da soñjal, tout an dro d'an superstition. Ha ivez c'heus lavaret diwar-benn ar sant kozh hag en doa welet un dra bennak gant ar bleiz. Ya. E oa da gentañ Sant Hervé. Sant Hervé, Sant Ronan, Sant Tegoneg, Sant Sant Malo, Sant Heñvel, Heñvel, Lokenvel, Sant Heñvel, tout ar re-se a zo deuet a-benn, deuet a-benn ar bleiz. Blampeter int deuet a-benn ar bleiz, peogwir peogwir va ar ar maez bras e-kichen e-kichen ar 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 zen-se evit dont a-benn da d'ar bleiz quoi. Fin ar bleiz, fin ar bleiz er vro amañ. Ya, e vro, amañ e vro, ya. Ya. O, ba zo bet bleizi amañ betek fin an naontekvet kantved. Sañset an hini zo bet lazhet, an hini diwezhet a zo bet lazhet e 91, 91 e Milizag, Milizag. Mais an diwezhat tout hein. Mais bleizi zo bet goude, goude an dra-se, mais n'eus ket bet nemeur. N'eus ket bet nemeur. Ha bleizi zo bet betek 37 en Dordogne petramant, petramant e, e Corrèze. Tro ar vro, er vro-se. Hag amañ er c'hloastr, ez eus bet gwelet unan e... E, e, e redek gant tri, tri bao. Tri bao betek 19, 96 'meus klevet amañ. Hag e oa tout an dud anaveze anezhan? Tout an dud anaveze anezhan a oa boazet da vel-nañ, quoi. N'eo ket bet lâret neuze? Sañset. Hervez ar pezh 'meus klevet, ba eo bet ba marv, marv dezhan quoi, n'eo ket bet n'eo ket bet lazhet quoi hein. Hag ivez diwar-benn al loup-garou, n'eus Tud bleiz. Tud bleiz, ya. Tud bleiz. E Lokronan. Ya, Lokronan, ya. Ya, peogwir e Lokronan, e Lokronan, ar c'heben deus doa lavaret Sant Ronan zo an den bleiz. Petra eo ar c'heben? Ah, plac'h ar, al labouradour a oa, a oa consort da, da Sant Ronan. Non, peogwir va dimet. Dimet, dimet a oa, dimet va ket labourat, va ket e labourat Sant, Sant Ronan, hein. Non, non, dimet e oa gant, gant al labouradour a oa consort da Sant Ronan. Une histoire tud bleiz, hein. Sañset, Guy 'noa lavaret emañ ar, ar sant Saint Ronan a zo an, an den bleiz. Ya. Mais tud, tud bleiz zo bet betek an naontekvet kantved e soñjo d'an dud, hein.